Mwasula bwanji amalawa nsanga kwina kuli konse kumene muli Gift Nyama. Patatenga nthawi itali. Osalankhulana. Munthu ne sindi kupeza bwino. Ambiri ndikudziwa kuti mukuziwa. Ndaonapo Pastor Shumba atabwera panopa ndi audio yawo yochulapo zina la ine kwazusa mtundu wa Malawi kunena kuti sindi kupeza bwino. Ndizoona andi ndikuthokoza chifukwa che chondiikiza Pastor Shumba mmapemphero kudzera mu audio yawo. Mapemphero ochuluka amene anthu mukundiikiza address tiko ndi awa mawuwa ayamba kutani ayamba kumveka. Pitirizani kundiikiza mmapemphero. Mapemphero anu akugwira ntchito. Ndine ndabwerapo mpano Gift Nyama kuyambaso kulankhula. Khadi yomwe ndabwera nayo lero ndi ya nsanje. Dziko lathu la Malawi mawu amene ali pa National Anthem acho ansanje analilowa mu ubongo mwathu. Ndizosadabwisa kuona kuti anthu ali busy nduna isagule chinthu amene ndalama akuzitenga kuti. Nomani chisale asapange chakuti akuba ndalama zaboma. Madam Muthalika kuyambisa bungwe ndalama akuzitenga kuti. Akuluakulu anthuwa tinawayika m'maudindo andi timawayika m'maudindo sitinanene kuti azikagwira ntchito za charity works za ulere. Ali kuntchito andi amalandira. Komanso kupyolera apo anthuwa anali kale ndi zochita pa umoyo wawo. Tinaziwa ndi zochita zosiyanasiyana pa umoyo wawo kwa tsiku ndi tsiku. Ndi anthu ama business. So kulowa kwa iwo kukhala maudindo kaya ndi unduna kaya member of parliament sizimasonyeza kunena kuti ma business yawo onse kaya makampani tawo onse tinasiya kugwira ntchito. Chomwe akuyang'ana iwo akuyang'ana ndalama zaboma. Andi sindinaonepo munthu wandale amene ali osauka amene ndithu analowapo mboma ndikukhalaso osauka. Sindinaonepo. Kusonyeza kunena kuti tikamalemba ntchito imeneyi amalandira ndalama. Ani ndalamazo amayenera kuti azigwirise ntchito. Zinazi zikuchitika chifukwa chani? Tikuziwa ni mapropaganda onena kuti ofuna kumuzondosa Professor Arthur Peter Muthalika kumanena kuti nduna zina zikuba kwambiri. Cholinga chonena kuti nduna zomwe zikutchulidwazo ndi zikhomo zachipanizi zachani za DPP. Iwo akumaziwa ndithu kunena kuti tikampomboneza Professor Arthur Peter Muthalika kudomola nduna izizi ndiye kuti DPP yatha. Mukunama kwambiri. Mukunama. Ngakhale mulamuliro wa Lazarus Chakwera taonapo ifeyo zinthu zochita kuzuwikiratu zosowa mayankho. Simplex Chilabana kugwidwa ndi ndalama za nkhaninkhani zosowa komwe iye wazitani kodi wazitenga zinathera kuti. Richard Chimwendo Banda amene achawa kukhala ndi ndalama za nkhaninkhani. Nkhani zake zili kuti palibe. Ndiye anthu odzudzulana munali kuti nthawi yomwe Simplex Chilabanda amakhala ndi ndalama za nkhaninkhani. Pakana umafika po mafufuzidwa mitu yake sikudziwika pakana siku lake lalilire kuti lalero. Mwayionelera inu ndi DPP zokuti kukangodyerera asagule chinthu. Nduna zagula mahewu
kudyesa anthu mdziko muno msonkhano wina uliwonse simunafufuze kuti ndalama za mahewu zomwe zinkagudwa zija zimatengedwa kuti. Lero tizimva kuti amukhwitho agula galimoto ya ndalama mwakuti, ndalama akuzitenga kuti. Iniyo mufuna munduze kuti pale amukhwitho paja anagwira ntchito mboma kuchokera kalekale. Tikutenga pension akakhale opanda ndalama zokuti atha kugula galimoto. Amukhwitho nthawi yomwe ali secretary general anali ku opposition ankaenda pansi. Achisala amene mukunena munkanena left and right kuti chisala ndi chuma chambirimbiri, chisala ndi ma asset ambirimbiri ali kuja kwa boma pano polo. Ndiye mufuna munduzo kuti zinthu zimene zijazo ma business amene amapangati angalephere kumapitirira. Ndiye lero zizioneka chifukwa kuti agula chinthu chifuna kuti anthu amene wapasidwa mipando mboma. Ayi iniyo chomwe mukufuna tikuchiziwa. Nkhani ndiyofuna kulani kuti kugwesa chipani cha DPP. Anthu amene akutchulidwawo ndi amene mukuziwa kuno ndi anthu amavuvu mu chipani cha DPP amene akusunga yani kodi akusunga DPP. Kulibe Wandale munthu amene amakhawa pana ndalama. Ndeti ine nkhati ka Wandale amene ndikumbukire mulu mwanga ndikeni nsonda za kuti ndalama zaje anatha kunyengera. Pano pa alibe kena kali kosi komwe ali nakoyo ni mutu okhauti. Keni nsonda. Koma munthu Wandale amakhala ndalama. Izo ndeti samadani kodi samana mizani. Palibe Wandale amene amakhala mphawi. Chimwemwe chipungu. Afotokoze bwino. Ndalama ng'ono kwakuti. Chimwemwe chipungu ankabwera mbomu akuyenda pasi. Kapena amagona kulendi. Analibe business. Kutumikira chipani munthu umakhala ndi zinthu zina zomwe zimatani kodi zima muyenereza. Mchifu anthu ena amene amatumikira chipani cha Malawi Congress Party kuti chithe ku opposition zaka 30 chakuti. Kunali anthu andalama amene amayendesa chani kodi amayendesa chipanicho. Ndi chimodzi ku DPP kuti zikhalenso ndi mphamvu zozitolera kuti zibwerere mboma. Kunali anthu ena amene amayendesa chipanicho anali ndalama kale. Ngakhala nali kunja kwa boma. Ndiye ndalama zijasamaonekere kuti mkumzika zizuzula chifukwa chokuti anthu osopano tapasa ntchito mboma. Ntchito monse zomwe tapasa mboma akulandira monso ndalama mmene momwe. Ndiye mufuna ndi ndalama zawo azingodya kuopa kunena kuti dziko lilankhula kunena kuti ndikuba misonkho ya Malawi. Akhale ngati keni nsonda. Ayi tikuziwa kunena kuti zimenezo mukufuna kuti Professor Arthur Peter Mutharika akamva akhale yakupanga lishafu cabinet kumachina kuti nduna zina ndi zakuba zakatangale. Koma palibe chinthu china chilichonse chomwe mungachibweretse pa ground chomwe mukunena inu kuti ndalama zomwe agulira zakuti azitenga pakuti, ndalama zomwe agulira zakuti azitenga pakuti. Nsanje I may get Mutharika this, Mukhwitho that, Chipungu this. Amalawi tinakhala bwanji 2030 ndi patali tiyang'ana ndi za 2030 nawonso nduna zisiye zizitumikira Amalawi mmene zikutani kuti zikutumikira. Cliff Chinyama.